Muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham, muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham. Ca bi jɛn nyɛ lɔŋ. Mi ŋuan ba naŋ ni 30 minute, not more than 30 minute. Ma liɛŋ ŋa muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham, ma liɛŋ ŋa muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham. Ma liɛŋ ŋa muɔ̱cɛ ŋa kɛ tham. Cɛ bɛ raar kɛ jɛ telephone dhɔal tɔt cɛ telephone dɛ kɛ kui̱ telephone dɛ tɛkɛ tam cɛ ni na cakɛ liŋ kɛ jɛ. First of all, min bia ŋa̱c yɛn i̱ diaal cɛ ner kä dhɔran piny kä South Sudan, cɛ ner kä Uganda, cɛ ner kä Kenya, and then cɛ ner guath ni kɔn diaal tanɛ thin. The first news ti kɔn bi ben kɛ ŋa̱rar, a ruac yɛ pan. Ruac yɛ pan bɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ nhial. Ruac yɛ pan bɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ nhial. Tɛkɛ ti ka tim thin pan. Tɛkɛ ti ŋuan ti ka tim ti ruac Uganda. The first kä news bia share kɛ yɛ kɛɛl. The first news ɛn tɔ ɛn wunɛ ni ti ŋuan pan cakɛ päl. Kä sometime ji̱ raa la päl iŋɔa kɛ wunɛ ni guiy ciaŋ nan cieŋ kɛ na. Bi ŋɔa bikɛ päl kɛ ciaŋ nan cieŋ kɛ na. Puɔ̱nydɛ ɛn gar ti kɔn te riɛw. Puɔ̱nykiɛn gar ti kɔn te riɛw. Cɛ kɛ puɔ̱nydɛ ɛn kuäär Nuer community. Min te kä Uganda. Cɔal a Wuɔr. Wuɔr Gatjaŋ. Thaban tɛkɛ ti lärä kä Uganda. Kɛnɛ gaa tiath thin gal mi te ciör mi a thin kuay lɛ kui̱ jɛn pɛlɛ jɛn kɛ ciör ma ŋarä jɛn kɛ wuɔth nath kɛ ciör ma thi respect. Tɛkɛ ciör, tɛkɛ gar kɛl mi te ciör mi thi respect. Mi ci lur kɛ wä dee cɔl kä show ni lakin bɛ lɛr. Gar mi thi te ciör ma te ciör mi thi respect. Cɛ manɛ cɛ kɛ respect. Kä cɛ dɔɔŋ cɛ kɛ respect. Ko ji̱n wut wä bi rɔɔdu muc kɛ ciör mi jiɛ. Kä ji̱n nɛ ji̱n pɛlɛ ji̱n kɛ ji̱n dɔ̱ŋ gɔaa ni jɛn kɛ ji̱n jɛn ba nhɔw ni ji̱ naath. Ciör mi la wɛ thi̱n ni ciaŋ la tuɔk jɛn a ŋi̱i̱ni wä ciɛ kueth kueth. Puɔ̱nydɛ Wuɔr. Cɛ rɔ wä muc gar kɛl mɛ jäl kɛ kɛl. Mɛ ci rɔ muc ciöt. Kä Uganda wä ni mɔ cɛ rɔ muc kɛ ciöt cɔal jɛ ŋɔm dɔaŋ. Cɔal jɛ cɛ rɔ muc kɛ ciöt cɔal ɛ ŋɔm dɔaŋ. Yani ciöt disrespect to dɔŋ. Ɛ ciöt mi kuɛ kä jɛn dhol mi tɔt. Kuɛ dɔŋ kuɛ kɛ disrespect. Kuɛ män di̱t kuɛ kɛ disrespect. Kɛ ɣöö ji̱n wut ɛ wä bi rɔɔdu muc kɛ ciöt. Mä mɔ ciöt mä mɔ ɛ nickname du kɛ jɛn ciötdu pa̱ny bi rɔ cɔl ŋä ŋɔm dɔaŋ. Are you telling me thoŋ nuɔrɛ ciɛ liŋ? Thoŋ nuɔrɛ ciɛ liŋ. Kä mä thilɛ ɛn dɔaŋ ɛmɔ dee dieth ŋa? Bi kulɛ buni bi wä cɔl rɔ cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ ɔ. Mä thilɛ ɛn dɔaŋ ɛmɔ dee dieth ŋa? Mä thilɛ ɛn dɔaŋ ɛmɔ. Ɛn dɔaŋ kulɛ cɔl ɛ ji̱n ɛ nɛnɛ. Ɛ ci ŋɔm ɔ. Mä thilɛ jɛn dɔaŋ mɛ dee dieth ŋa? Bi rɔ cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ. Ɛn jɛn ɛ ciöt ɛn ɛ ciöt ci cɔl rɔɔdu mɔ te pa̱ny ni ji̱n la ji̱ rɔɔdu. Cɛrɛ ma ji̱n cɛrɛ ciöt mi gɔaa. Kiri muɔɔr kiri yɛ kuɛth. Kɛ kiri ram mi di̱i̱t kiri muɔɔr dɔŋ kuɛth. Kɛ ŋa̱c jɛ bɛ tɛnɛ kɛ muɔɔr mi di̱i̱t kɛ bɛ tɛnɛ kɛ muɔɔr dɔŋ mi di̱i̱t. Kiri muɔɔr kiri yɛ kuɛth. Kiri muɔɔr dɔŋ kiri yɛ kuɛth. Jɛn gat ɛmɔ mi cɔal ɛ Wuɔr cɛ rɔ muc gat mi te ciöt mi ci rɔ cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ jɛn math dee mi jäl kɛ kɛɛl. Biɛ kul ŋa̱c ɣöö cɛn cɛ rɔ muc ciöt ɛ ŋɔm dɔaŋ kä jɛn ɛ ciöt mi jiääk mi thil rɛydɛ lɛ luɔt. Kä jɛn cɛ lan lät mi thil luɔt. Ca rɔ muc cikɛ wä kä embassy bita South Sudan. Ɛ news la dee news la kɛ news la ti. Cu bunɛ la dee mɛ ciɛ news, ɛ news bi liŋ gɔaa kɔ dɔ̱ŋ kä riek kɔ liŋ. Ɛ news. Jɛn garɛ mɛ ci rɔ cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ kɛnɛ wuɔrɛ. Cikɛ wä ca rɔ wä moc kɛ warɛga kɛ South Sudanese embassy. Warɛga mɛ ca piɛm kɛ ja̱a̱ŋ. Ca rɔ wä lep Bul. Inani cɔal Bul Nyadi̱thar. Ca wä lep kɛ kɛn. Bul Nyadi̱thar. Mëë lɛp kɛ jɛ kä räŋ. La duɔth kɛ jɛ kɛ thiaŋ. Ŋot cäŋ raar. Cia la wa duthi cäŋ kuny. Kä Uganda an te di pany. Ɛn ŋɔm dɔaŋ. Mi cɛ rɔ ku cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ. Kɛnɛ jɛn wuɔr. Ca warɛga wä ka̱m raar. Ca rɔ moc kɛ Bul kä Kampala. Mi cɔal ɛ Bul Nyadi̱thar mɛ club. Mi la wä na jiɛn thi̱n. Nɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱a̱r bakä. Tuɔcɛ kɛ tha̱a̱ŋ wäär ɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɛl kɛ wäär bi na wä jiɛn nɛ kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan bakä. First, ŋa̱rä nyier ŋa̱r, ŋa̱rä gaat ŋa̱r, ŋa̱rä nyier ŋa̱r. First, second, math kɛ kɔaŋ thi̱n, mi̱th ŋi̱i̱c na kɛ kɔaŋ. Third, ŋi̱i̱c na kɛ jal war, cäŋ ram mi disrespect kä Uganda, bɛ jal kɛ wäär. Ko ji̱n wi̱i̱ Bul, bi gaat bikɛ jal kɛ wäär, ɛ wä kɛ Bul. Nɔnɔ ca cäp ɛ wuɔr, kɛnɛ gat manɛ ŋɔm dɔaŋ kä Uganda. Bä ruac thi̱n kɛ pay kɛɛliw kä bä ruac thi̱n kɛ juɔk kɛ wä bɛ lar kɛn ji̱ Uganda kä ba ŋa̱c ɣöö ni Uganda ŋäc nɛy kɛ. Ɛn mi tuɔɔr rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc nɛy yɛ. Bɛ kɛ nɛy kä security nɛy kɛ intelligence nɛy rɛydun ba nuŋ nɛy kɛn. Ko kɛn cikɛ la ji̱ kumɛ kuakɛ lɛ jiɔ ja̱a̱ŋ nɛ yɛn ŋa̱rä kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱rä kɛ nyi nuɔ̱ɔ̱rä. Ko mi go̱o̱ri nya nuɔ̱ɔ̱rä. Mi gɔaa kä ji̱n ja̱ŋ kä ti kɛ yio̱w kä ti kɛ HIV bi jiɛn bi wä Bul Nyadi̱thar bi nya nuɔ̱ɔ̱rä mi thi yio̱w bi ɛ wä jɛ bi ɛ jur bi ɛ naŋ kä hotel kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r bɛ wä ta̱a̱ Bul Nyadi̱thar. Ba wä luɔm HIV kɛn ja̱a̱ŋ. Mi ca ji̱ ŋa̱r kɛ ni nyi nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱r. That mean nyeri kɔn kɛnɛ mäni kɔn tekä Uganda ti kɔn la wä Bul Nyadi̱thar ciaŋ ŋuɔ̱n ni tekɛ HIV rɛydiɛn. Cä mini ya tɛk in kɔn la wä Bul Nyadi̱thar lakin lar ni yɛ lär. Kä cä kueth ni yɛ lar ni yɛ lär. Bul Nyadi̱thar nan nɛ tɛkɛ HIV rɛydɛ. Bul Nyadi̱thar nan tekä Uganda tɛkɛ HIV rɛydɛ. Nyaadu mi la wä Bul Nyadi̱thar. Kɛ ciek mi la wä Bul Nyadi̱thar. My friend ŋuanɛ wä dää. Mɛ ji̱ wur mi ŋi̱i̱ ŋɔa. Ciek mi la wä Bul Nyadi̱thar jɛ kä yio̱w kä Uganda kä Kampala wä Bul Nyadi̱thar. Dää gar maar. Mi ki̱n te juey kä mi ya te juey kua lät. Ciek mi la wä Bul Nyadi̱thar. Tɛkɛ HIV. Kä gatdu mi la wä Bul Nyadi̱thar tɛkɛ HIV. Kä nyaadu mi la wä Bul Nyadi̱thar tɛkɛ HIV. Ko̱m Bul Nyadi̱thar nan ca lɛp kä Uganda ɛ Bul HIV kä. Ram mi te kä Uganda pɛm ti jiɛn bɛ gɔ̱r bɛ ŋä jiɔ thop tɛm yɔal Bul Nyadi̱thar mɛ a lip guam la wä na thi̱n kɛ wäär. Kɛ wä guay HIV kä. Ko̱m mi go̱o̱ri juey. Mi go̱o̱ri HIV mi gɔaa wër Bul Nyadi̱thar kä Uganda. Bi wä Bul Nyadi̱thar bi wä duth kɛ wäär ni na raar bia ni kɛ duth bi ben run kɛ HIV cɛ ŋuɔku. Lar ni yɛ ni ti kɔn bey ti kɔn lar kɛ. A ja̱a̱ŋ kä lar kä gaat nuɔrä. Ca war gaat ɛ nonɛ kɛ embassy. A jɛn wuɔr. Wuɔr gat ja̱ŋ ɛmɔ ca war gat ɛ no̱o̱ŋ kɛnɛ ŋɔm dɔaŋ. La wee business diɛn. My friend, kä dämaar mi ti kɛ nyaadu mɛ gɔaa mi te kä Uganda mɛ ji̱n te duel gɔ̱rä. Kɛ ti ciek wumɛ ci kueŋ kä Uganda ci kueŋ duel gɔ̱rä. Ɛn ciek mɔ mi ciek ŋa̱c la wee Bul Nyadi̱thar cu ilɛ nyɔc jɛ kä yio̱w mi ti kä Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Gaat ciakɛ naŋ kɛ HIV kä Uganda ciɛ naŋ ɛ duel gɔ̱rä. Ci wuɔr gat ja̱ŋ kɛnɛ wur in cɔal ɛ ŋɔm dɔaŋ cikɛ jiɛɛn ca rɔ moc kɛ business mi ba kulɛ jiäkni yio̱w ɛ kɛn ba moc ni gaat HIV kɛnɛ män. Mä ji̱n kac ram ti kä Jubɛ mä ji̱n ruac lat ɛmɛ cɛ thuɔ. Wër kɛ cäŋ kɛl wä jiöni naan Bul Nyadi̱thar ni ciek wä ba nyɔɔl ɛ rat diɛn bɛ jiön ciek wä mɛ ŋa̱c jɛ. Tɛk gat mi yiëë kɔn naŋ Bul Nyadi̱thar cɛ Bul mi gɔaa kä Uganda. Bul Nyadi̱thar kä Uganda cɛ Bul mi gɔaa kä Kampala. Cɛ gaat cɛ ŋa̱r ŋa̱r kä Kampala, cɛ män cɛ ŋa̱r ŋa̱r, cɛ na cɛ ŋa̱r ŋa̱r, ci HIV cɛ wä dhup rɛy Uganda kä Kampala. Especially ni Kampala. HIV cɛ wä dhup kä Kampala. Mä wi̱i̱ ciek ben kä ji̱ bɛ kä Jubɛ bɛ Kampala yɔal kɛ them. Ciek wä mä tɛɛ Kampala kä la wee Bul Nyadi̱thar yɔal kɛ them cu tɔ̱ jɛ lɔr yɔal kɛ them yɛn jɛ. Cä kueth ni yɛn nyierä Uganda. Kä cä kueth ni yɛn män Uganda. Kä ciɛ kɛn män Uganda diaal. Kä ciɛ kɛn män Kampala diaal. Ciɛ kɛn män Kampala diaal. Kä ciɛ kɛn nyier Kampala diaal. But rɛydiɛn cɛ tekɛ HIV ɛ nyieri kɔn te rɛy Kampala. Nyier kɔn la wä Bul Nyadi̱thar. Mi cɛ la wi̱i̱ Bul Nyadi̱thar ciaŋ. Ey, ŋäcni ram ɔ cɛ tekɛ rɛy HIV. Yes. Ɛ jɛn ɔ. Jɛmɛl wan ɛ jɛn ɔ, jɛn thuɔ̱ɔ̱n ɔ. La bi wä mi la wee Bul Nyadi̱thar gat ma dähä. Ciek wu mi la wee Bul Nyadi̱thar dähä. Kä nyaadu mi la wee Bul Nyadi̱thar kalath cuth wi̱c thi̱n. Ciek wu mi la wee Bul Nyadi̱thar kä Kampala cuth wi̱c thi̱n. La bi wä nɛnɛ ciek wu mi la wee Bul Nyadi̱thar tɛkɛ AIDS. Ciek wu mi la wee Bul Nyadi̱thar tɛkɛ AIDS. Nyaadu mi la wee Bul Nyadi̱thar tɛkɛ AIDS. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Kampala. Ciek wu mi la wee Bul Nyadi̱thar ciaŋ tɛrɛ pa̱ny tɛkɛ AIDS. Da̱a̱nɛ jɛ. Da̱a̱nɛ jɛ ɛ AIDS, ɛ HIV in ci thu. Bɛ i̱ dɔp yɛn ɛ cienun kɛlɛ bɛ i̱ dɔp mäni a ki̱n kuɛnä. Ciek wu mi tɛkɛ Kampala mi la wee Bul Nyadi̱thar. Cɛ män Kampala diaal bap kɛnɛ kɛ kɛn diaal jiäk kɛ now. Ɛ ciek wu mi la wee Bul Nyadi̱thar. Kɛ nyaadu mi la wee Bul Nyadi̱thar. Ɛ HIV nɔ kɛɛliw. Ɛ AIDS. Ɛ AIDS kɛɛliw. Ɛ jɛ lar yɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn ti la wee a Bul Nyadi̱thar bä luny thi̱n. Lar ni yɛ news kɛl nɔ mi lar yɛ yɛn nɛy ti a Kampala. News rɛwdɛ. Pan canɛ ruac kɛ wunɛ cɛ jiɔ yɛ liŋlith. La mɛr kɛmɛ news rɛwdɛ. Cɛ jiɔ liŋlith la liŋlith da mɛmɛ te nɛy thi̱nɛ. Tɛkɛ mi ku yɛ lɛ kui̱ yɛn tha̱a̱ŋ nuɔɔrä mi cɔalɛ New World Order. Kɔ bakä yɛ kä news one by one. Tɛkɛ mi cɔalɛ New World Order. New World Order ɛmɔ. Mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba rul di, ɛ lɛ ram mi bo̱r. Ɛ New World Order. New World Order, ci South Sudan cɛ nɛ bi te rath nyɛn ɛ kualɛ käm South Sudan the new country. Mi kä riɛ kɔn liŋ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ji̱n gɔ̱rä mɔ, ram mɔ gɔ̱rä mɛ, gɔ̱r bok mɛ cɔalɛ New World Order. Biɛ ji̱n New World Order, ciɛ ŋɛɛt caŋ kɛ jɛ di dhɔr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n caŋ kɛ jɛ di. Ma ji̱ ram mi thɔkä biɛ wä kuɛn biɛ jiɛ. South Sudan na kun puɔ̱nyni ti kɔn ikä mär wä raar la tini kɛ rɛy South Sudan na jɛn Ethiopia jɛn Kenya kɛ raan kärɛ outside policy raan cɛ la ni wudhir ci la ni governor kiri out policy duŋ wee muɔ̱ɔ̱n kiri understand kiri ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee di. Mɛr kɛ ni ji̱ rɛy wä ni mɛ Kiir jɛn pen na jal an Kiir kɔ cin ca ca ŋɔa bi ŋa̱c raar. Pen kɛ yɛ wä bia ŋɔa bia ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kua drive di. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö yɛn ji̱ Jubɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kua drive rɛy Jubɛ ta̱a̱ te rɛy Jubɛ yɛn ɛ nyɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö outside policy ɛ go̱l. Cɛ jɛ ŋäc yɛn ji̱ Jubɛ. Ma kuec luɛth cɛ jɛ ŋäc outside policy ɛn ɣöö mi la̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn cɛ jɛ ŋäc. Ɛ ɣöö nɛnɛ bä ben kä ji̱, bä luny kä ji̱ Benson Kuɔny, bä ben kä ji̱. Ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ kua drive di ca ŋäc a liŋ ɛ South Sudan news ben kä yɛ. Cɛ jiö thiaŋ South Sudan ca moc three option. A, B, C, ca kuën yɛ thiaŋ. South Sudan ca moc three option. Kɛl ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ loc malä without no condition. Rɛwdɛ ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn, mi wee kään cikɛ loc malä without no condition. Gat da̱rɛ wä diaal riɛk kɛn ɛ Salva ba wi̱i̱ kɛɛl kɛn diaal. Ba nɔnɔ kumɛ jadid. C, kumɛ jadid mi kärɛ bä lätdɛ gɔaa mi wee ŋut te na ko̱o̱r. Ba dhɔr ba da̱k kä three country. Jɛn kuac yɛn nuɔrä rial a rɔkä ba la ready ko̱ mi wa wä da̱a̱n dhɔr. Banɛ nyuur kärɔ luäŋ. Ba kulɛ ben thi̱n kä final ni walɛ. Mi ci tuɔɔk ɛn mi lar yɛ thiaŋ ko̱ yɛn nuɔrä lar yɛ duɔɔr ɛ hit. Ŋän tha̱a̱ŋkun diɛŋ cuk rukɛn diɛŋ la jiök diɛŋ cuk rukɛn ku a lar yɛ duɔ̱ɔ̱r mi ken tuɔɔk hit kä bɛ tuɔɔk. Pan ɛ ruacɛ kɛ yɛ lar yɛ jɛn kɛ mi a tuɔɔk na kä South Sudan. Mɛ a naŋ thi̱n ɛ America mɛ. Ɛ walɛ mɛ ci garaar bɛ raar, garaar yikɛ bɛ raar kä news. Ɛn ɣöö nɛnɛ company ni nyin nyam mi cɔal la Adut ti kɔ la cam nɛ yio̱w kä border Nimule ti ca ca Nimule lɛr kɛ kɛ ɣöö lo̱k ba ca Nimule ba lɛr. Company ti kɔ la cam kɛ nɛ border Adut Nyakiɛɛr. Company ni ti kɔ la cam kɛ nɛ border ɛ Adut Nyakiɛɛr. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn in cam kɛ border, ti cam kɛ border, kä cam kɛ daap, kä cam kɛ kua South Sudan, kä cam kɛ tax in na la bä kä derɛ dhɔr in cɔalɛ a Matar. Ca sanction ɛ company. America mɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa bɛ nyɔl ri step rɛw dɛ ko liɛŋɛ gɔaa kä bɛ nyɔl ri gua̱a̱ wanɛ thi̱n. Ca sanction ɛ company, ca sanction ɛ America mɛ. Cɛ rɛ nyɔk bä raar America mɛ cɛ wee thilɛ ram mɔ mɔ siasi kä South Sudan mɛnɛ kɛ nam mɛ kui̱ lueth nä mɛ ba muc kɛ visa mɛ bi ben America. Cäŋ nɛ UN la bäkɛ thi̱n cakɛ bi nhɔk ben thi̱n. Cäŋ nɛ UN la bäkɛ thi̱n cakɛ bi nhɔk ben thi̱n ɛn thia̱a̱ thi̱n nyin South Sudan. Ɛn Kiir ka ciöt kulɛ kueŋ thi̱n. Ɛn duɔth diet ti däärä mɛ, ti däärä mɛ kɛɛl cɛ bi ben. Ɛn nyam mi cɔal Adut mi wa gua̱n muc kɛ visa bɛ kɛ yɔr Adut cɛ bi jɔɔc. Ca sanction Adut cɛ dee mɛr ben. Yaŋ käbɛ ni thurual gua̱n ɛ käbɛ diaper gua̱n ka räŋ ɛn kam ni diaper, kam ni diaper Kiir. Ɛ diaper gua̱r kap ni kɛ ba jiök kä mi radiɛn diaper guur kɛ kap radiɛn. Cä käbɛ diaper Kiir nɛ bɛ kä bɛ Kiir la wɛ gɛɛr kɛ kɛ hotel wä ni jɛn kɔ bɛ Kiir la wɛ gɛɛr kɛ hotel kɛ diaper. Ba jiök ciɛ dee mɛr gɛɛr kɛ America mɛ. Ta kɔn ni ŋa̱c gɛɛr diaper America ba bɛ gɛɛr Kiir kɛ America mɛ. Mark my word. Ca kɛ sanction in thiathin diaal ikɔ nɛnɛ. Ca kɛ sanction ca kɛ muc kɛ visa ben yɛn America mɛ cikɛ thuɔk jal cikɛ thuɔk ben America mɛ. Kä nyɛn plan A lar yɛ ŋuɔnɛ nɛ kɛ A kan nɛ wä kɛ B ŋuɔnɛ kɛ A. Ŋuɔnɛ nɛ kɛ A kan nɛ wä kɛ B nɛ kuɛlɛ bɛ kɛ cɛ ŋuanɛ nuɔn a du thiaŋ. Bɛ yɛ liŋ thiaŋ cɛ muc kɛ juey muc nɛ kɛ wä mɛ. Ɛ tääri mi kuanɛ wä thi̱n ɛn. Ɛn ram mi ti kɛ yio̱w kä South Sudan ti ci tɔ̱w raar. Ba kɛ sanction America bɛ kɛ ga̱. Ɛn Adut, ɛn Kiir, ɛn gaat Adut diaal, ɛn a Bol Mɛlɛ, ɛn a diaal, ɛn Tut Kɛw. Ɛn ram mi tekɛ yio̱w outside of South Sudan. Ba kɛ sanction live next week kɛnɛ next month bia kɛ liŋ ji̱thun bia ŋä jom ya la deŋ yɛ la thuɔ̱k. Ɛn ram mɛnɛ ma kuec lueth ni ɛn ram mi te yio̱w raar ba kɛ ga̱ŋ yio̱w kɛ cäŋ gar ma kuec lueth mɔ a jɛ kueŋ ni kɛ gan kɛ ba ga̱ŋ nyin gan kɛ. And I believe ɛn ram mi wi̱c tekɛ more than 100,000 kä a kandɛ kɛ wä tekɛ 1 million kä a kandɛ. Ba process a kandɛ bia liŋ ruac yɔ. Ɛn ram mi tekɛ South mi wi̱c tekɛ 1 million kueŋ gua̱a̱ bɛ jɛ 1 million dɛ mɔ kä thin a yio̱w kä nana bɔth rɛy South Sudan. Ba kandɛ ba ga̱ bia liŋ ruac bia wä dɛŋ yak la den tɔŋ ruac yɔ. Ba liŋ bia liŋ kä America mɛ kä ŋun anä kä plan A. Bɛ kɛ ga̱a̱c yio̱kiɛn ɛn ga̱a̱rä diaal. Kä bɛ ga̱a̱c mɛ company nä kiɛn bia ruany ɔ. Guɛ jiɛ la wee easy mɔ ɛn kɛ thɔm, thank you Kim mɔ ɛn kɛ thɔm. Guɛ jiɛ la wee easy pa̱ny yɛrɛ a easy thilɛ ŋu ɛ mɛ America ma sanction lɔrä bia kɛ nɛn. Bɛ wä kɛ jɛ rɔ lä bä. Ɛn a wä luɔ̱ny ti kɔn ɛn a puɔ̱ny ɛn a gari ala puɔl nɛŋni wɛ kä jɛ rɔ lä bia liŋ. Bɛ kɛ sanction kɛn diaal kä bɛ yio̱kiɛn diaal ga̱. Kä bɛ cop ni kɛ Uganda mɛ nɛn ɛmɔ. Uganda ka yɛn ka ta̱a̱ raar thi̱n te dɛ pa̱nyɛ South Sudan ŋän thiee mɛ ŋa̱cä ɛ kɛ nyin South Sudan kɛ nyin Kiir bɛ cop ni puɔ̱nydɛ. Ɛn Uganda nɛn ɛmɛ cäŋ kɛl bɛ cop puɔ̱nydɛ ko̱ Mɛrkɛ mɛ la camɛ ji̱ cɛ rɛ kɛ ŋun camɛ ji̱ nɛ ma̱a̱th ɛn ɛ cɛ rɛ kɛ ŋun. Ɛn ɛ cia nɛn yɛn ji̱ South Sudan ci wëë ni kun kun lɔw yɛ wëë. Ci kun lɔw wëë. Ca rem ɔ ca rem ɔ luɔc kɛ bia lar ɛ Mɛrkɛ mɛ nɛ ci kun lɔw cɛ wëë. Mɛ wëë ni kun thi̱n. Kun la jɛy dɛ kɔam mi wëë thi̱n. Mi ci wëë ni kun puɔ̱ny ɛ ciaŋ kun nɛn yɛ wëë ɛ lar yɛ bä rɔ lar. Jɛn nɛ kɛ riɛk mi a ben mi cia kun puɔ̱ny nɛn kun lɔw. Kun lɔw mi ya nɛn ɛ yɛ riɛɛr kä jɛ. Ci cieŋ te kuɔt. Mi ya kun lɔw nɛn ɛ yɛ riɛɛr ɛ ben kä social media kun puɔ̱ny kuɔ kun ya jɛ ruac lɔrä. Mi cia kun nɛn jɛ riɛɛr. Kun nyi kaŋ. Kun lɔw. Mɛ cia nɛn cɛ riɛɛr cɛ tëë mɛ yi rɔɔdɛ gɔŋ. Mɛ ya kun nɛn yɛ riɛɛr ci cieŋ te kuɔt. Ɛn kun lɔw mi dan ŋäc ni ɣöö jɛn ca kuany yɛ Kiir bɛ la third man. Ɛn kun lɔw ɛn kun nyi kaŋ ɛn bɛ la nɛ third man ɛn kun nyi kaŋ ɛn kun Kiir ɛn kun nyi kaŋ ɛn kun Kiir ɛn tɛt pay ɛn kun lɔw ɛn kun lɔw ba ji̱ ji̱n kun mɛ wi̱i̱ kun ɣöö wi̱i̱ rɛy dhɔaar in cɔalɛ Western Eastern Equatoria cam kɛ ɛn kun thi̱n. Kä ɛn Jubɛ cam kɛ kuɔn thi̱n kun ti rɔ ba i̱ cam kɛ Jubɛ. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛ news rɛwdɛ kä ɣöö nɛ gaarä ca kɛ mi sanction manä kuɔnkiɛn. Thilɛ ɣöö kun mi Lɔw, thilɛ ɣöö kun mi Car, thilɛ kun mi Rial, thilɛ kun mi Bor. Ba kɛ sanction man kuɔnkiɛn in ji̱ South Sudan. Ŋuɔ̱n ɛnɛ kä plan A. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ män kuɔ̱nkun liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ta̱nɛ kä plan A ka̱n nɛ wä kä bi Mɛrkɛ mɛ kärɛ bi kärɛ ni kuany. Bi wä bɛ juɔc raak ŋut ɛ kärɛ ni kuany tianɛ kä ɣëë ni kuɛ leth ni mɛ. Mɛ cia tha̱a̱ŋ na wa yuɔrä yɛ warɛga. Liɛŋɛ jɛ yɛn ji̱ South Sudan mani yɛn ji̱ Africa mani yɛn ji̱ Uganda mɛ Kenya. Amäni yɛn dhɔl tiakä Libya. Mɛrkɛ bi la kɔŋ ji̱ yuɔr warɛga bɛ jiɔn ɛ ŋän cɛ ben min bi lɛl jɛn ɛ wä ŋän cɛ go̱o̱r bɛ jiɔ wä bɛ ka jɔw. Ram mi nööŋ warɛga ciɛ jɛ ram mi nani nɛ mi ruac kɛ ji̱. Ruac ni warɛga mi ca gɔ̱r kɛ ji̱ ci ruac ni jɛn kɛ ji̱. Cäŋ ciɛ kɔn bi̱n wala kɔn gɔw kɔ wala guic kɛ wi̱i̱ anɛ mɛnɛ wala guic kɛ takɔ mɛnɛ bɛ jiɔ ɛnɛ anɛ kɛ la ki ruac ni warɛga ram mi gɔ̱r warɛga ciɛ jɛn. Jɛ no̱o̱ŋ ni mi ca jakä jɛ ɛ jiäk ni jɛ no̱o̱ŋ ni mi ca jakä jɛ. Cäŋ biɛ nyuɔ̱th jɛ wala South Sudan gɔaa ɛ takɔ kɛ jiöw cärä kɔ gɔw kɔ ɛ wä nɛy nɛnɛ mi nɛy raar lɛl kɔ mi liɛy ni kɛn ɛ mänh ɛ kuɔ jɛ report na no̱o̱ŋ ɛ. Ama ca rial ɛ kɛn ɛ thɔŋ mi no̱o̱ŋ ni jɛ jiäk ni jɛn. Thilɛ solution bɛ bɛ la ni ji̱. Cɛ bɛ go̱r solution kä ji̱. Cɛ go̱r ni ɣöö jɛn ram bi ruac kɛ jɛ. Warɛga jɛ ɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ cɛ jɛ jɛn. Cɛ gɔr jɛn individual cɛ mi la gɔr Kiir Garaarä kɛ degree no. Cɛ personal kɛ cɛ individual nɛnɛ ɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ. Cäŋ cɛ jiɛn tuaam ba bɛ kueŋ ɛ gat kɛl a bi ben kɔɔt tuaam ɔ. Kumɛ Mɛrkɛ mɛ ca lɛ ram kɛl. La jɔl rɔ nyuur kɛ 1 year Congress bɛ rɔ jɔl kɛ nyuur bɛ rɔ jɔl kɛ nyuur bɛ rɔ jɔl kɛ nyuur bɛ ba jɔl kɛ lat ba ran ku ji̱ ŋa naŋ warɛga mɛ. Ci ci dhul dhɔl la yɛn ci na ŋän wudhir ɛ ŋän bi garar lɛl ɛ ŋän mɛn bi garar lɛl ɛ ŋän ma peth ta garar. No, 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 no. La jɔl na rɔ kɛ nyuur cieŋ kɛɛliw bɛ nyuur ba jɔl kɛ rɔ themu kotɛ ba kulɛ kueŋ lät. Garar ɛ wek kɛ jɛ gat ɛ wä cuɔr ɛ bi cɛ cɛ ci nɛ ruac kɛ jɛ nyuur yak ruac yak cak ɔ kɔn bin karɛ jɛ kɔn bin ko karɛ ku Mɛrkɛ mɛ kɔn bin. La̱rä ni jɛ yɛ. La̱rä ni jɛ yɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä South Sudan bɛ nɛ ma̱a̱th bɛ nɛ ma̱a̱th bia kui̱ ben kɛ ɣöö kɛ wayɛ mi ɛ gaakɛ ji̱ mi cɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r cɛ easy kä mi cɛ jiök plan A kɛnɛ B. Wurɛ cuɔnɛ wä kä C cuɔnɛ wä kä B. La cu kɔn ji̱ ka̱m A bi jiök lanɛ nɛ A gɔaa ni jɛn kɛ kɔn. Bi ɛ lo̱o̱ bi wä bä kä B. Yɛ lar ɛ gi̱th ɛmɛ tɔt. Mɛrkɛ mɛ kööp yakul ŋa̱c tha̱a̱ŋ a ka̱c liŋ kɛn. Yɛn ji̱ wee mɔm policy Mɛrkɛ mɛ karɛ liŋ kɔn i̱ te nɛy rɛy ti kɔn i̱ nɛy wä liŋ a gɔaa mɛn te ni te Mɛrkɛ mɛ ti a liŋ kɛn policy Mɛrkɛ mɛ. Policy Mɛrkɛ mɛ bɛ kä jiɛɛn bolis bɛ dɔ̱ŋ bɛ dɔ̱ŋ cubak bɛ jiö thɛr kä bɛ moc ti kɛn walɛ bɛ jiö thɛr di kam license du biɛ kam license biɛ kam insurance biɛ kam ŋɔa diaal. Bɛ gɔaa ticket bɛ jiö thɛr ticket ɛmɛ cɛ kam ji̱. Mi ci ma ji̱n bi wä yuɔr piny yur yio̱w kɛ piny kä mi yuɔr in piny lo̱. Wer kä court. Wer kä makamɛ. Bi jiɛn bi wä kä, bi wä ŋän bi wä makamɛ. Kɔn ko̱m mi pay ni bi la ŋiɛny wula ŋän bi wä kä makamɛ. Dhɔr mi ca wä freedom. Dhɔr mi ca wä na dial free ni. Dhɔr mi ca wä na ŋän ni lar kɛ ni thuɔ. Ma ŋän takɛ cuɔ̱ŋ. Ŋän mi nan jɛ mi ku lel. Ŋän lar ni cuɔ̱ŋ. Bi rɛ ca lel. Bi wä makamɛ. Bi cum ni ji̱ wä makamɛ. Bɛ ji̱ thiec judge, bɛ ji̱, are you guilty or not? Ti kɛ duer kɛ thi duer. Ti kɛ ri ca kɛ ji̱ lɔŋ ko ganun ca gɔ̱a̱r piny. Ti duer kɛ thi duer. Biɛ lar thiŋ a duer. Ay jɔk kala wärä. Bi bäl lɛ nyɔk kɛ next week. Ba ji̱ muc kɛ juɔk, ba ji̱ wä car wuju. Ba ji̱ muc kɛ juɔk, ba ji̱ wä car wuju. Bi jiɛn bi wä, wulay, ŋän lukɛ mɛ bɛ win, lukɛ mɛ lukdä, ŋän takɛ cuɔ̱ŋ, ba ji̱ wärä, bi wä luny jɔw. Ba ji̱ muc kɛ lawyer. Ba ji̱ kupɛ kui̱n ganun, ba ji̱ jiök ganun ɛmɛni, kä America mɛ, tɛ guäth mɛ, tɛ guäth mɛni, ca la ram mi ci mɛni cɛp, tɛ kɛ duer. Ŋot ti duer kɛ ti duer. Bi wä thiee duer ba ji̱ jɔw wër cäŋ. Ci luk larɛ wa. Li̱w diɔ̱k yɛn. Li̱w diɔ̱k yɛn. Diɔ̱k yɛn mi wi̱i̱ wä ben. Ben ti wi̱cu nhial ci rɔ cun ɛ kär Peter du ti wi̱cu nhial wä la iŋɛ ni luk ɛmɛ bɛ win. Luk ɛmɛ bɛ win ŋän cɛ wä ni kärɛ wä rɛ pɛl a jiɔk ni luc ri jɔ bɛ win. Diɔ̱k yɛn bendu. Ba jiɔn ji̱ thɛr kɛ ganun ɛmɛnɛ kɛ mɛ ca gɔr kä America mɛ na diaal kä wä na diaal kɛ jɛ. Ganun ɛmɛnɛ ɛ ji̱n guilty ti kɛ duer. Bi nyin ku lɛth. Kä ganun ɛmɛ guandɛ. Ca i̱ kum kɛ thiŋ man. Thil loc ɔw. Ca i̱ kum pä bäkɛl. Thil loc ɔw. Kɛ ɣöö ji̱n ci ben ci na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä kɔɔt kɛ rual ni ciaŋ kä ganun ciɛ liŋ kä jiök ji̱ ti duer kä ciɛ liŋ kä ci na ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rual ni ciaŋ. I have right, I have right ni ciaŋ wu. Ka dämaar. Ɛn 3 month ti ca kam ji̱. Ca kɛ nyuɔ̱r ɛ three tɔ̱kiɛn ci la six. Ko ci tɛɛr tɛɛr. La 6 month ko ci tɛɛr yɛ tɛɛr. Ɛ plan B nan ko ɛ plan C in pay dɔl cia ku cop thin yɛn kɛ. Ɛ plan B, ɛ plan C nan a kär ya cop thin yɛn kɛ ba jiɛ gar maar yi tekɛ 6 month. Mëë dan mi yɛ lar nan ŋän gal tan di wo yɔrɔ yɔ piny cäŋ na 6 month kɛ cäŋ na 3 month kɛ 6 month cikɛ dee tim. Kä ca yi kum yio̱w tëë kɔn ɛ ca kum nɛ ji̱. Mä kɛ yio̱w ti kuɔr wi̱i̱ jɛ nan dhiec. Ca jak ki̱th, ca jak kä ki̱th wi̱i̱ ku dan dhiec. Kuɔr wi̱i̱ jɛ nan dhiec dollar. Cɛ rɔ duec ca wä jak ni ki̱th wi̱i̱ ku dan dhiec. Ko ci tɛtɛr. Ɛnɔnɔ. Wakɛ ni ji̱ luaat tawali thilɛ ni talata. Ba yi ɣɔaa luaak bi kɛn päth da̱a̱m bä kɛl wä tim. Bi bä raar bi bɛ jiɛ license ca suspend, license ɛ kulɛ jal ji̱ dan dee gɛr ji̱ bi jiɛ a suspend. Thur bi lɛ a kap cieŋ ŋɔa dial jiɛ an cieŋ ca ŋu te di bi jiɛ bi to bi wuju käm ti wudar wä na ayo la wä ɣäi tir ku ayo ayo ɣäi tir ku ji̱ kua dial jiɛ ayo ɣäi tir ku wuju. Kä ca jɛ moc kɛ warning ni kɛ jäl. Ca jɛ jiök cu ŋɔa riɔp. Ɛ jɛ ni kulɛ jiön ji̱ South Sudan yɛn a ɛ. Plan ɛ kiɛn ti wun naŋ kɛ. Mi wa jiök plan ɛ naŋ ni ɛ cuɔr ɛ bi wä rɛ cup thi̱n kɛn ɛ si. Naŋ ni ɛ. Ko biɛ pay double, bi wä thi̱ji̱n double, biɛ mi̱th license, bi kɛ nyin ku diaal nuɛɛn. Mi wä cup kä thi̱i̱ kɛnɛ ɣee, kɛnɛ bi, kulɛ ŋuan naŋ ni ɣee. Kɔn a dɛ̈ɛ̈r ma i̱ muc ti kɛ la jiön jɛ ti kɛ di yio̱t mi i̱ jiö, 150 bi jiön i̱ ŋun ɛ gar mar. Ŋun ɛ ti kɛ. Bɛ kap nyi wä di yio̱t ɛ kɔn bi jiön gar ɛ kä thiee yio̱t ɛ bɛ la yuɔr piny kɛ 25, 25 a i̱ jiö ɔ. Yuɔr a yuɔr piny 25, 25 män ɔ yɛ thuɔk ɔ ti dhurum ti ɔ kiɛn. A jɛ luäŋ mɛr kɛ mɛn ɔ. Bi ri nyɔriŋ, wala wur mɛ bɛ yɛn, wala wur mɛ bɛ nɛn, wala ciɛ mɛ bɛ yɛn, wala wur mɛ bɛ yɛn. Bi bol i̱ cɔl i̱ cɔl nɛ yɛ coli jɛ wur coli yɛ rɔɔdu. Ba ji̱ yɛn wur lakin cɛ wä kä rɔkɔɔdu. A gɛlɛ mɛ wi̱c nyɔk i̱ ciör yɛn ni puɔ̱nydu. So dhɔrɔ mɛ mi ci rɔ pal piny ɛ gɔaa ciɛ liŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n biɛ liŋ. Yɛn ji̱ South Sudan mɛ kua̱k lɛ kuën yɛ mɛ kuën kä yɛ kɔ ciakɛ ŋäc cäŋ mi lat kɛ mɛ ci bol lɔcdun. Amäni yɛn ji̱ Europe cäŋ mi lat kɛ mɛ ci bol lakin ji̱ Mɛrkɛ te Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ ji̱ Australia kɛ Canada bɛ wä lɔcdiɛn. Lakin nɛy ti kɔn tiakä Africa cɛ bol lɔcdun. Bia gal ni arɔ kawai de bä dhɔr de wä de kuɛ jɛ wä kawai wi̱ny muɔ̱n kɛ lëw cɛ rom kuɛ ruac ni South Africa ni jɔwdu kä West Africa kä East Africa dee wä thil ji̱n. Kuni lɔw. Wä de kuni lɔw. Yɛn a gal rɔ ji̱ Amɛr ma kuɛ lueth. Kuni lɔw. Wä de ji̱ Amɛr ma kuɛ lueth. Ti di ba cop kɛn. Rum bia bä wiɛ thi̱n bia ti a kɔ la den tɔŋ bia bä wiɛ thi̱n. A yɛn dɔ̱ŋ ba bä jiɛn kɔ ba jiɛn gaadä kä ba jiɛn gaadä nath kä ba ca bi jiɛn wun ba jiɛn kɛn. Kun mi dan ji̱ ram mi gɔaa la luɔth ji̱. Lakin ta̱t i̱ pa̱ny ciɛ bälä ɣöö dul kun lɔw. Kun nyi ka̱ŋ. Gat puɔc. Ci wä dut ciɛ bäl. Gat ŋot ɛ kuac respect. Gat wä dut ciɛ bäl. Ti lar kɛ ti mëë dan ci dee thil thi̱n la lät ni nyin kut tɔ̱ nyin SPLA dun lät ni SPLA dee wä nhiam di guɔ̱r SPLA kɛ bi̱i̱du min dol kɛ tak gi̱i̱du min dol guɔ̱r ni SPLA lät ni mobilization du thil ram gak kɛ ji̱ ko ɛ party du. Lakin ci kɔt bi mɛrkɛ bä kɔn ŋuɔ kä jiön anɛ nɛ cakɔ mɛ bi lɛl kä ba mɛ wä thi garar thi̱n. Cäŋɛ nɛ Kiir kɛ lar lɛp ɛn nɛ ɛ cam bi lɛl ji̱n ci cu lɛp wä kueŋ thi̱n. Ti kɔn kuɛ thɔwdiɛn cu lɛp wä kueŋ thi̱n gar maar kun puɔc. Cu lɛp wä kueŋ thi̱n ti kɔn kuɛ thɔwdiɛn. Mi ci mɛrkɛ mɛ ti de kueŋ thi̱n kuɛ thɔwdiɛn yara la thurɛ jɔw kɛ yɛ. Ko bɛ kulɛ tëë gua̱a̱. Ŋu ba leŋ kɛ pɛl ɛ ko̱o̱r wea ko̱o̱r wea rɛ pa̱ny cäŋ ca jiön la thurɛ jɔw. Tut kɛw ki lɛp ɛ mɛni la dee wä la ɛ rɛ ma carɛ bɛ tënɛ ki lɛp tut kɛw mɛ liɛŋ. Ŋuɛt mɛn tui ki lɛp ɛ mɛ liɛŋ. Gaa tɔ yɛn cikɛ pɛl yɛn ca riɛ lo̱k kɛn yɛn ca lo̱k kɔn ni te rɛy raari. La wä kɔn ben yɛ raar yɛn kɔn yɛn pɛl yɛn wä la ji̱ raar wä la ji̱ mɛrkɛ mɛ wä la. Ɛ yɛn ca yɛ ŋa̱c yɛn ti tɛɛl rɔ̱diɛn yɛn ti ɣöö ŋa̱c kɛ nyɔ̱diɛn yɛn dhɔrɔ mɛ. Ɛ news kä ti lar yɛ yɛn kɔn in ca bi lɛt. Ɛ news, the first news ɛ duŋ Uganda. Kä ɣöö cä duɔth kɛ 15 million duŋ Uganda. Kui̱ kä ɣöö tɛkɛ gua̱a̱m mi a lɛp kä Uganda. Ɛ wur mi tekɛ ciöör mi disrespect mi ci rɔɔdɛ cɔl ɛ ŋɔm dɔaŋ ca ɛ nhɔk ɛ ram mɔ. Ɛ cɛ rɔ moc ciöör cɛ bul nya di̱i̱t thar cɛ wä lɛp bul ɛmɔ. Ɛ bul mi tekɛ HIV kɛ liwɛ AIDS. Tɛnɛ AIDS thi̱n. Bul ɛmɔ tekɛ Uganda mɔ bul ɣetdä. Mi go̱o̱ri ɣet wä thi̱n. Ma ji̱n nyam mi go̱r ɣet mi dak ɣet ciendun wä go̱r ɣet kä bul nya di̱t thar. Bi ɣet wä jiɛn nhial. Ɣet la bɛ HIV bi wä jiɛn. Tɛ ka to̱n kä bi rɔ mɛ HIV ma wä mɔ bi dun wä mɛ. Wä thi̱n bul nya di̱t thar. Bul wur mi cɔal ɛ Wuɔr Jɔa kɛnɛ wur Wuɔr Gar Jaŋ. Wala Wuɔr Gar Jaŋ kɛnɛ wur in cɔal ɛ Ŋɔm Dɔaŋ mi ci cɔal ɛ Ŋɔm Dɔaŋ kɛ group dɛ. Group mɛ kɛ HIV mɛ ca ji̱ luɔm mɛ kɛn kä ti kɛ relationship kɛ. Nyamaar wä thɛm rɔɔdu. Mɛ ite kɛl ɛn group mɔ, group nya di̱t thar mɔ la wä kɛ nɛɛku. Nyamaar wä thɛm rɔɔdu kä Uganda. Ɛ kɛl ɛnɔnɔ. Kä ciek wä mɛ la wɛ bul nya di̱t thar. Gar maar mɔ ti kä South Sudan dää. Dää ŋuanä bi kuɛn nyatdädiɛn, bi kuɛn ciekdädiɛn. Kɛ bi kuɛn dhɔranä piny, kɛ bi kuɛn gua̱a̱ bi ciek lɔ nyɔ jiäk thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ciek mi tɛkɛ Uganda kä wɛ bul nya di̱t thar cuɛ wi̱c thi̱n. Cäŋ ɛ man gan ɛ gat i̱ cia dap tɔ ci pek ni kɛ nɔk kɛ ɣöö ɛ kɛ pek ɛ wunɔ. Ma ji̱ wun pɛl. Kä nyaadu mi cɛ wä buɔl ti kɔn lumdu kɛ nyaadu mi cɛ wä buɔl ti kɔn cuɛ wi̱c thi̱n. Ɛ HIV ko ca tuɔm kä tɛkɛ kä pa̱ny ni kiɛn. Ko ja̱a̱ŋ la wä kɛ yio̱o̱kiɛn mi a ŋa̱c tɔ̱ bul nya di̱t thar bi jiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn ba nyin wä rɔ jur kɛn ba naŋ kä hotel. Ca gaat ca ŋa̱r ŋa̱r. Gaat cikɛ jiɛ. Mi ti gaat kä Kampala ti la wä bul nya di̱t thar Kampala. Cɛ la Uganda kɛ liw kä Kampala. Mi ti gaat ti la wä bul nya di̱t thar ti riɛk. Ti riɛk. A jɛ nɔnɔ. A kɛn kɔn ben raar a wut ɛ wun nɛ mi lar yɛ thiaŋ ci thaŋ kiɛn kɛ cuŋ thuŋ jɔɔy ŋualɛ. Mi lar yɛ thiaŋ wä South Sudan tɛ plan daŋ diɔk bi kɛn ɛ yɛ kɛ si. Ca kuɛn thiaŋ ma kiri kɛ liŋ. Kä bi wä kɛ video thiaŋ bi kɛ wä liŋ thi̱n plan daŋ rɛw. Ti kɔn bi kɛn ɛ si ɛ kɛn plan ti kɔn lät tän a kɛ ɣee tät pa̱ny cɛ kɛ ku thuŋ thaŋ kiɛn ɛn company nä. Nyin cɛ na ku thuŋ thaŋ kiɛn thiram bi jal thiram wä America mi. Cɛ plan ɣee cɛ tuɔ. Kä kä ni thuɔ̱ŋ ɣee, kä kä ni cop da̱rɛ ɣee bä. Te tuɔ wä ni jɛ kɛ ni kärɛ yio̱k kiɛn kap ɛna, kä kärɛ kɛn kap. Cɛ muc ni kɛ thaŋ kiɛn cikɛ bi ben, kärɛ yio̱k kiɛn kap. Kärɛ kɛn kɛ raar. Cɛ jiɔni kɛ cia bi ben America mi. Step rɛw dɛ bɛ wä la wä ni bɛ yio̱k kiɛn ga̱. Step in diɔ̱k kiɛn bɛ wä la wä bi wɛ kap ni puɔ̱nykiɛn. So bia kɛ nɛn step ni kä ëë. Ɛn ɣee puɔ̱nydɛ bɛ leth bɛ yɛ kɛ dɛ diɛn plan ëë duŋ America bɛ leth bɛ yɛrɛ kɛ cuɛ jiök kä Jubɛ. Bɛ leth bɛ yɛrɛ kɛ cuɛ jiök kä Jubɛ. Leth dɛ. And then banɛ wä kä plan C kä wä bɛ wuc in kumɛ. Plan C wuc in diaal in kumɛ li bɛ juɔc raar. Bɛ kɛ juɔc raar ŋa da̱r mi wä gar nhɔn ni ɣee in te di pany in Kiir kɛnɛ na Kuɔl Manyaŋ ni kɛnɛ ma kui̱ lueth ni wa nhɔn ni plan ɣee kɛnɛ. Ɛ ba resist kɛnɛ plan ɣee kä wä ci na bi loc malɛ. Bɛ ŋuɔr ɛn garä bɛ kɛ yɛn ŋuɔr kä nhɔk nɛn ni jɛ. Ŋän ciɛ Ŋän Dɛŋ bia liɛŋ jɛ yɛn ni nuɔr liɛŋ bia yɛn diaal liɛŋ jɛ yɛn nuɔr Ŋän Dɛŋ. Nhɔn ni ɣöö in plan ɣee jɛ lo̱k kɛ kɛn ja̱a̱ŋ a puc. Jɛ lo̱k kɛ kɛn thi̱n man mi bi na loc thi̱n. Nhɔk jɛ lɔ̱ŋ pɛn lɔcdä mɛmɛ nhɔk jɛ. Ko jɛn cärɛ kɛ cäätdɛ cä la̱r yɛ jɛn ɛn bɛ la̱r yɛ. Muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Gatluak Paŋuɛl. Gatluak Paŋuɛl. Lap Gatluak Paŋuɛl kɛ thok ji̱ Käny, Gatluak Maŋuɛl kɛ thok ji̱ Pa̱a̱n Gak wänɛ mɛ. Gatluak Maŋuɛl puɔ̱nydɛ cɛ käny duëël, cɛ käny luaak, luaak mi di̱i̱t mi te na mɛ kɔŋ thi̱n, luaak mi di̱i̱t te na mɛ kɔŋ thi̱n. Cɛ käny luaak. Te thokɛ kɛ riɛm Gatluak Maŋuɛl, thokɛ tɛ riɛm, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Thokɛ tɛ riɛm Gatluak Maŋuɛl. Cɛ käny luaak. Mi a liɛn ɛ gat mi te rɛy luaak ciɛ guic, ciɛ guic te thokɛ riɛm. Kä la wiaa na luaak, ëë kɔn nyam ma dhuɔr ma ŋui̱n ëë. Ca kɔn te bul ëë, ca lom nyam ma ŋui̱n ëë. Nyam ma ŋui̱n ëë lom guɔ ka̱a̱c. Kä nyam ma ŋui̱n ëë dan ëë lom ŋäk cäŋ ɛmɛn ëë. Kä cua ruɔ̱n ɛmɛn ëë, cɛ nyam ma ŋui̱n kɔn lom. Nyam ma ŋui̱n te lat mi gɔaa, kɛ ciöm mi gɔaa, kɛ tir mi gɔaa, kɛ puɔ̱ny mi gɔaa. Cɛ nyam ma ŋui̱n cɛ kɔn lom ëë ni bul ëë. Ɛ kɛn ɛnɔ. Gatluak Paŋuɛl. Cɛ na jiɔ ji̱ luaak, ji̱ luaak. Ji̱ luaak wee a jɛn gat ɛmɔ. Yɔ gat wut ti thok luaak gat ti thok ɛ riɛm. Kuɛ thäm kuɛ continue duɔr go̱rɛ wä dee attack ɛn duɔr cɛ nɛn wɛ kɛ wä piny in derɛ. Sorry, but it's fine. Nɛnɛ gɔaa ɛn telephone dɛ mɛ gɔaa cɛ ci telephone dɛ diɛn gɔaa. Cɛ wee nɛnɛ gat ti thok luaak gat ti thok ɛ riɛm. Ci na ri nyɔk pal ëë kɔn nyam a ŋuil a ti dee bul mi dan ëë la gɔw ni bul nyam a ŋuil ëë. Cɛ ri nyɔk wä gat ji̱ luaak, ji̱ luaak, ji̱ luaak. Ci na wä a. Ɛ gat ti thok luaak ti thok ɛ riɛm. Ci na ri nyɔk wä bul yee, ci na ri nyɔk nɛ kiɛt. Cɛ na nyɔk ji̱ luaak, ji̱ luaak, ji̱ luaak. Ci na wä a. Cɛ wä gat ti thok luaak, gat ti thok ɛ riɛm. Ci na rɔ nyɔk wee, ëë, kɔn nyam a ŋui̱n ca kɔn te bul, ëë, kɔn nyam a ŋui̱n, ëë, ma ŋä dök wiak, ëë, kɔn nyam Garbɛl a kɔn te bul, ëë, wun ëë kɔn te bul, a mi dal a te thi̱n kɔn rɔ mi kɛ Garbɛl, mi la ka̱ny ni, mi dan ni dhɔra yɛ, dhɔra ni cäŋ nuɔrɛ yɛ la ka̱ny ni, ɛmɛni mi dan te ni guäth mɛn kɔn ɛ thara, ɛ la te ni mi dan ni, la wur ni mi dan te ni guäth mɛn kɔn ɛ nyärä, ëë, mi dan ni la te ni nɛnɛ, ëë, kɔn nyam a ŋui̱n ca nyär ca kɔn te bul a, dee ku wiak nɔ. Rebecca, dee ku kɛnɛ kɔn kɛ Nyaluak. Dee Nyaluak col dee kɛnɛ yɛ kɛ mi dan kɔn nyɛ marä ca kɔn te bul yɛ nyɛr kɔn lom bul mi cɔalɛ dee ŋi̱i̱c. Bi gat ma wee ji̱ luaak, ji̱ luaak. Bi na wee a. Bi kɛ jɔ wun gat ti thok luaak ti thok ɛ riɛm. Bi na rɔ nyɔk wiaa. Finally, ca na cuɔ gat mɛ jɛn wee cuɔ nɛ. Mɛ yɛ cuɔ bɛ jɛn wee cuɔ nɛ mɔ. Ca bɛ parɛ Gatluak jɔ ria jɔ Gatluak garɛ, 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 garɛ. Garɛ ji̱ dee tɔŋ, dee tɔŋ garɛ. Cɛ wee ɣɔɔ. Cɛ ruac nan kuɛn jɔal a wän mi ca yɛ ŋɔŋ na jɔal a wän mi kuɛn rɛy luaak mi la jiök na gat mɔ te thok luaak te thok ɛ riɛm. Ruac ŋɔŋ inan ɛ wän. Ya cop mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Ruac la ŋɔŋ inan ɛ wän. Mi la kɛt in ɛ wän mi la lät na jɔal ɛ wän ruac ɛmɔ. Cɛ pɛn lɔcdɛ ŋɛn gal, cɛ pɛn lɔcdɛ ŋɛn Gatluak Maŋuɛl ɛ pɛn lɔcdɛ. Kuɛ lɛ kuɛn mani cäŋ kuny. Lɛrɛ, lɛrɛ, lɛrɛ mani cäŋ kuny ni walɛ. Cɛ pɛn lɔcdɛ mɛ ŋän Gatluak. Cɛ gat a wär, cɛ gat a jiök gat a, gat a, gat a. Gat a ma, cɛ jiök ruac na la di jɔl ŋɔŋ na rɛy luaak na wän. Kuɛn nɛ mani cäŋ kuny ni walɛ. Kuɛ lar mani cäŋ kuny. Tha̱a̱ŋ cuɔn ŋuɔ̱r, dee kɛ bä raar cu. Cu dee kɛ bä raar. Cu dee kɛ thuɔ̱k bä raar, cu dee kɔn. Kä ya jiök ŋän Gatluak, kä ya jiök kuɛn mani cäŋ kuny, cu dee kɛ bä raar. Cu ka tha̱a̱ŋ kiɛn ŋuɔ̱r. Kɛ dual. Ɣöö gat rɔ bar rɔɔdɛ. Ɣöö ga̱a̱ni luaadɛ. Jɛn kua̱r la̱r ji̱ Jubɛ ruac inan in lat yɛn ɛ. Ɛ ca wee thilɛ mal mi loc naath thi̱n. Ciɛ nhɔk cɛ pɛn lɔcdä ŋän dee tɔ̱a̱ŋ ɛmɛ yɛ pɛn lɔcdä, yɛ pɛn lɔcdä. Kuɛ ala kuɛn mɛn a cop kä plan C. Cɛ pɛn lɔcdä ŋän dee tɔ̱a̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca nɛy yak kä ca nɛy nä kä ca gaat nɛn nä ca man nɛn nä ca gua̱n nɛn nä. Cɛ pɛn lɔcdä lo̱c jɛ lo̱c mal lo̱c jɛ thi ɣɔɔ mal ci nɛy kɛ bi lony ɛ gat rä. Riek Machar ci nɛy dee mi luɔ̱ny gat ti kɔn ci nɛy kɛ bi lony ci na bi loc mal ɛ bi ta 2018 ka nhɔk nɛy. Ai gat dee kuoth ku pal thokdun gat a yo kun puɔc wa kun lɔw. Kun i̱ car a gat tiath thi̱n gat kapɛ jɛn thi̱n buɔt ɛ thi ram ba luny. Buɔt ɛ thi ram ba luny ci na bi wä malä. Nhɔk nɛ yɛ wee ci na wä malä nhɔk nɛ kɔn a dee an ci nɛ dee mɛ lo̱k gat. Kun puɔc a wä rɛ gat maar yɛn gat ro̱th mac ro̱th mac. A wä ni kapɛ jɛn thi̱n thi ram ba luny. Wuni cɔal Tut Kɛw Gatluak. A wuni kapɛ jɛn thi̱n. Ŋuɛn Mɔny Tuil wurɛ waŋ na kɛ Bintiu tɛ gat ya bi nyɔk kap ni wurɛ waŋ na. Ŋuɛn Mɔny Tuil. A wurɛ waŋ na wurɛ Mɔny Tuil. Wa Mɔny Tuil, Mɔny Tuil, Mɔny Tuil. Wurɛ waŋ na kɛ Bintiu wurɛ. Wä waŋ na. Na yi te gua̱a̱m bär thi gua̱a̱ waŋ ikɛ wä waŋ na kɛ Bintiu. Wa Ŋuɛn Mɔny Tuil, Ŋuɛn Mɔny Tuil. A wur waŋ na wur nhɔk nɛ kɔn a dian wur nɛ wur bikɛ waŋ na kä bin ti kä bin kä ba na kä kun mɛ bɛ ku bɛ bikɛ wee thim la ka nhɔk nɛ gar cɛ pɛl lɔc nɛnɛ. Cuɔrɛ jɛ dɛk. Kɛ banɛ wä kä plan C. Gua bia kulɛ wä leny thi̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bia ku lar. Banɛ wä kä plan C. Gua bia kɔ wä leny thi̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bia ku lar. Kɛ tha̱a̱ŋ kun bi ɣöth ni bar kɛ dhɛl. Mɛ wun a wä kä plan C, mɛ wa wä plan C, a ca na, a yɛn South Sudan cakɔ wä ku da̱. Kɛ cia kärɔ liŋ, cakɔ South Sudan cakɔ ku da̱ kä country na, bi ram ku te, bi ni tɔ bɛr yɛn ku naŋ. Gar gua bia ni leny thi̱n, gar ŋä dɛŋ, dee rɔ la jɔl na kiɛt, di la gar tian thi̱n. Cuɔrɛ jɛ päl yɛn ji̱ Jubɛ. Tian na thi̱n wun nɛ thilɛ mal mi loc na thi̱n. Nhɔk nɛ yɛ. Nhɔk nɛ yɛ. Nhɔk ni yɛ cuɔr a bä lo̱k ni yɛ. Ku banɛ ku luɔk kä plan C. Gua bia ni wä len thi̱n kä plan C ɣöö bi ŋuan nɛ ni dan, bi ŋuan duŋ cia nhɔn ni dan. Bi ŋuan ni wä duŋ cia nhɔn plan A kä kawai. Ku ciɛ kɔn ti wä naŋ yɛ kä plan C a liŋ li̱th ciɛ kɔn. Kɔn nuɔrä. Rial ni rɔkä. Ku guɛy jɛ kɛ juc banɛ wä kä plan C. Rial ni rɔkä kɔn nuɔrä. Ruac ni kam ni kɔn. Kɔn ni kɔn tɔ kɔn raar spel tuɔnɛ jɛ ni kɛn US. Ruac ni kam ni kɔn. Nyuɔnɛ. Kɛ wun nɛ mi wun a wä kä plan C. What will be our strategy? Banɛ lɛl di dhɔran mi wanɛ wä kä plan C. Dhɔr banɛ jɛ lɛl di. Kä dhɔr banɛ ruacɛ di, kä dhɔr banɛ kumä di. Canɛ bi lɛ wä pel jɛ kä SPLA mëë danɛ bä raar, SPLA bä raar mëë bä ci South Sudan dähä. Can dhɔran bi lɛ wä nyɔk yur yiër. Kɛ ɣöö nhɔanɛ jɛ garɛ kä wä kä plan C, kä nyuɔrnɛ kɛ ɣöö puɔ̱nynɛ kɛ wanɛ kɛ plan C, wa lo̱kɛ la puɔ̱nynɛ kɛ thi̱n, ba la puɔ̱nynɛ thi̱n, wiaa kä plan C. Ɛn a ci loc malä mëë walkä. Ɛn a wänä kä plan C. Kual lɛ nyuur kɔn ni kɔn te kɔn raar te kɔn ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɛ wayɛ mɛ duɔl ar cɛ la pälɛ. Kɔn ni kɔn ŋa̱cnɛ jɛ kɛ wayɛ mɛ cɛ duɔl ar cɛ la pälɛ. Kuan rɔ prepare kɛ plan C. Palɛ B kä palɛ A. Pal ni jɛ kɛ ŋa̱rä. Kɔn wanɛ käp ni C. Kɔn wanɛ käp ni C. Wanɛ käp ni C kɛ ɣöö C bi ram nyurɛ nyurɛ. Banɛ dhɔk duɔ̱ɔ̱n banɛ wä ruac dhɔran kɛnɛ ni tëë kɔn ni ca kɔn cieŋ jiäk. Banɛ wä nyuur kɛ kɛ di. Kä banɛ nyuur kɛ ji̱ thiäkä dan di. Ji̱ thiäkä dan kɛ buny. Ji̱ thiäkä dan kɛ jalap wä ni mi. Ji̱ thiäkä dan kɛ radiɛn kui̱ banɛ nyuur kɛ kɛ di. Jɛn go̱n ruac cuɔr a bun nɛ mɔŋ, cuɔr a bun nɛ jiök, cuɔr a bun nɛ threat, but go̱n ruac kɔn nuɔrä. Walai ba cɔl rol nath, ba cɔl rol kawainɛ, banɛ wä cɔl rol jalapnɛ, banɛ wä cɔl, ami cɔl rol nuɔrä, banɛ a ciötdɛ banɛ kuɛ wä ji̱ nhiam ŋän cä pɛl. Ŋän bɛ lar bi ɔt inɛ diali kɔn dɔŋ. Eliza, thank you kɔ ciɛ gɔ rol nath, thank you, but ɛn ca i̱ bi jiön nɛ ŋän bɛ jiö rol nath. Jɛ nan mi bi la ciöt nuɔrä bikɛ nyuur cieŋ kɛl ba ciöt ba ca. Cä dee mɛr pɛth kä ciöt kä personal individual ideology kä idea kɔn banɛ nyuur kɔn nuɔrä. Mi wanɛ nyuur wa nhɔn rol nath banɛ ku cɔl rol nath. Kɛ wanɛ nyuur ba wä cɔl ciöt dee diɛn kuc ba mu ciöt gɔaa canɛ nhɔkɔ ba wä mu kɛ ciöt. Cäŋ kɛl in canɛ nyuur. Nɛnɛ cuɔ la pɛth nɔ kɛ duɔr ban duɔl la mɔc ni kɛ ciöt ŋudɛ. Gat ca la mɔc kɛ ciöt ka̱n dap. Gat ni dhɔranɛ wal dhɔr nuɔrä ca la mɔc kɛ ciöt ni gat ka̱n dap. Gat la jɔl jɛ dap ba kul ba gat ba mɔc kɛ ciöt ko ca dap. Gat la jɔl kɛ jɛ kɛ mɔc, la jɔl kɛ jɛ dap ba kul mɔc kɛ ciöt. Kɔn cuɔnɛ pɛth kɔ ba cɔl rol nath, ba tramɔ kɛ idea de tramɔ kɛ ŋu. Banɛ wä nyuur cäŋ kɛl gat ca ku dap, banɛ gat ca gat dap, dap ba cɔl di gat. Ma gat dhɔal ba cɔl di, kä ma gat nyal ba cɔl, banɛ nyuur kɛ gat ba cɔl di. Tɛr pa̱ny cuɔnɛ pɛth kɛ ciöt gat. Kä cuɔnɛ pɛth kɛ ideology mi nani banɛ, mi banɛ käp ni jɛ nɛ dhɔran ni cɛ bä raar canɛ dhɔran ku jiɛ kɔn nuɔrä nɔw. Ku tɛn i̱ bi te kɔn kɛɛl. Kɛ dɔ̱ŋ ba kɔn mar kɛɛl kɛ Tɛ̈t, kɛ dɔ̱ŋ ba kɔn mar kɛɛl kɛ Anyuak, kɛ dɔ̱ŋ ba kɔn mar kɛɛl kɛ Maban. Nɛy diaal bi te kɔn kɛɛl kɛ dɔ̱ŋ ba kɔn mar kɛɛl kɛ ɛn jɛn gat a lo̱n ɛmɛ cɔal mi la mac ɣɔk kɔn mi la mac ɣɔk, mi la mac ɣɔk lɔkä mɛ dɔ̱ŋ ba kɔn mar kɛɛl kɛ jɛ. So go̱rɛ ɣöö kɔn wanɛ but wanɛ ben kä ciöt ni walɛ bɛ la ciöt man nɛy ti kɔn ti kɔn ca mar kɛ kɔn kɛɛl. Ŋuɔnɛ ŋuɔnɛ ciötdä ka̱n nɛ wä ciötdä ŋuɔnɛ. Ciöt ka̱n nɛ wä thi̱n. A preparation kä kɔn kä ɣöö canɛ tëë gat mi ba dap tëë wa dap banɛ la preparation banɛ dai banɛ nyin kɛ wä köö ma duel wal ba gat dap thi̱n ma ŋu banɛ kɛ rialikä. Kɔn tanɛ kɛ preparation kä ɣöö gat ba dap. Ciek cɛ ruet bɛ dap tanɛ kɛ preparation kä ɣöö ciek cɛ ruet. Ci Mɛrkɛ mɛ yɛ wä cɛ South Sudan yɛ wä ruet. An tanɛ pa̱ny tanɛ kɛ preparation kä ɣöö South Sudan bɛ dap. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ dap kɛ cuɛ. Kɛ bɛ dap kɛ gat dan diɔ̱k canɛ ŋäc. Ko ca ruet America, America bɛ yɛ South Sudan cɛ ruet. So kɔn liɛth ɛn ɛ gat banɛ tet kɔn bɛ pär haleluya tɛ gat bä ba dap. Banɛ wä nyuur tɛ gat bä ba dap banɛ kula piri ni thil ram mi kɔn lɛ bä bok ɛ tayarä thil yu gat ram mi bä kɔn bä bo. Bä ruac thi̱n diaal tɔ kɛ nyin juɔmɛ kɛɛliw bä kɛ la kuën ɛ yɛ wä step mi ti wä na thi̱n plan ɛ ci na wä ni kɛ thi̱n kä ci na cop wä ni thi̱n. It's my duty kä wä bä yɛ la rɛ wä plan ɛ. Ciɛ na ni cɔal ɛ South Sudan ya ruet ɛ America mɛ. Ɛn ciɛ mɔ tɛ gat mɔ bɛ dap. Ɛn gat bɛ dap banɛ rɔ muc kɛ gat kɛɛl banɛ muc kɛ ciöt kä gaat kɛ. Ko ɛn gaat tɔ kɛ gaat da dɔ̱ŋ bi la gaat dan diɔ̱k kɛ dɔ̱ŋ bi la gaat dan rɛw. Canɛ ŋi̱i̱c wä South Sudan bɛ däär rɛw kɛ bɛ däär diɔ̱k. Ca bi mɛt ɛ pa̱ny bɛ däär diɔ̱k. Ɛ bɛ Equatoria bɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ lɛ kä Bahr el Ghazal kɛ so kɛ Upper Nile ca bi jiön ɔ. Dɔ̱ŋ bɛ däär rɛw. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ däär diɔ̱k according to the gua̱n ciek. So gua̱n ciek jɛ te garar kɔn thi kɔn garar banɛ plan wä garar a dap ca cɔl ni banɛ garar ba cɔl ni banɛ wä nyuur ciöt garar. But gua̱n ciek nan ci ruet ciek kulɛ mɛr kɛmɛ. Mëë dan ne cɛ Sudan cɛ ruet. Mëë yɛ Sudan cɛ ruet. Cuɛ gar kɛl kam raar ɛ cuɛ cɔl ɔ South Sudan. Mëë yɛ ruet ɛ jɛn mɛr kɛmɛ mëë yɛ ni mëë yɛ kɛ jiɔ yɛn Sudan bɛ yɛ ruet. Mëë yɛ ruet. Kɛ December kɛ di rɛm cɔal kɛ July. July bi kulɛ beni päth ar beni. Cuɔ gar mi ala South Sudan wä dap kä lar jɛn ciöt wä nɛ gar mi ba cɔl a South Sudan kä gatdɛ cɛ dap a jɛn mɛr kɛmɛ cɛ Sudan ruet. Ɛn täädi jɛn wä bɛ South Sudan ruet nä. Ɛ täädi jɛn wä bɛ South Sudan ruet nä. Kɔn nɛy ti kɔn guɛy nɛ jɛ ban tëë gat mɔ ba dap kɔn raar rialikä. Kɔn nɛy ti kɔn guɛy nɛ rɔɔdan nɛ ɣöö tëë gat mɔ ba dap. Rial nɛ rɔɔdan kä ko̱ tëë gat mɔ ba dap rial nɛ rɔɔkä. Ko̱ mɛr kɛmɛ mi cɛ lar bɛ ruet. Ciɛ bä cɛ ruet ɛ thuɔ̱k. Ata pay diɛ tɛ cɛ naŋ duel wala athɛm South Sudan diɛ wä jɛ tɛ kɛ päth a ruetdɛ tɛ pay kɛ päth diɔk ruetdɛ. Ata pay ca jɔlɔ kɛ them ca ŋa̱c wä South Sudan ruetdɛ. Ko mɛr kɛ mɛ cɛ South Sudan dee mɛr pär kɛ them bɛ muc plan riek kɛn ɛ bi kä kärɛ ŋa̱c yɛ ruet. Mɛr kɛ mɛ cɛ South Sudan cɛ ruet tɛ di mɛ cɛ jɔlɔ kɛ ŋa̱c wä South Sudan cɛ ruet. Ɛ ta̱a̱dɛ mɛ ku liɛp ni kɔn kɛ ɣöö ɛn gar puɔ̱nydɛ mi ca ruer cärkɛ mëë cɛ Sudan kɔn ruer. Kɛ gatdɛ mi wä cɔl ɛ South Sudan. Kɛ South Sudan dap jɛ dap ɛ America mi la gua̱n ɛ America mi la. Ɛn South Sudan gua̱n ɛ America mi. Bä kui̱ yɛn ɛ yɛn Sudan yɛn South Sudan ŋa̱c jɛ ɣöö ɛn gua̱n South Sudan ɛ America mi. Ɛn cieŋ cɔal ɛ Sudan mɛ cɛ ruer. Cɛ gar ka̱m rac ji̱dɛ. Gar mi yɔalɛ ɛ South Sudan. Ɛ täädi mɛ South Sudan cɛ ku nyɔk ɛ ruet. Ɛn ɣöö bɛ ka̱m raar ɛ bikɛ la gat da̱r ɛ wä kɛ bɛ la gar kɛl ni bɛ wi̱i̱ rɛydɛ mɔ. Ɛ jɛn ŋuɔ̱n ɛ ka̱n ni ŋa̱c. South Sudan cɛ ruet cɛ thia̱k ɛ dap. Ŋuɔ̱t dapdɛ ɛ te pa̱ny tɛ ruetdä. Te pa̱ny tɛ ruetdä. A lo̱ŋ mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lo̱ŋ. Ɛn te di pany te ruer pregnant ca naŋ kä di ca naŋ kä mi cɔal ɛ duel wal ca wä thɛm ca jiɛ South Sudan ruer dɛ kɛ gar. Kɛ gar bä ya duel ruer dɛ jiɛ America mɛ. Jiɛn kual jiɛn nuɔrä wee tiɛɛr la gar banɛ mi muc ciöt kɔn kɛ gar banɛ muc ciöt. Bɛ kɔn jiö ciöt ni ca dhɔk gar bä ciöt bɛ kɔn bi jiö gar yɛn ɔ ba cɔl ni bä kɛ kɔn bi wä rɛ pɛl. Cuɔl a buɔ̱n ba cɔl rol nath gar kɛ ba cɔl rol jinubin kɛ ba cɔl kɛ gar. Gua̱n gar ɛ jɛ dɛ ray. La mɛr kɛmɛ gua̱n gar ɛ jɛ dɛ ray. Gua̱n gar ɛ jɛ dɛ ray bi gar kɔn cɔl ɛ jɛn. So kɔn puɔl na banɛ kulɛ wä ka̱m ciöt ɛ gat dee cɔl nɛ, gat dee cɔl nɛ, banɛ kulɛ wä nyuur ba, banɛ kulɛ wä jiö. A wurɛ kɔn cakɔ kɔn gua̱l len ɛ gat, cakɔ la gat dee cɔl nɛ. Banɛ a wurɛ ci näär gan ben, ca wä gat ba cɔl nɛ. Banɛ kulɛ naŋ ni ciöt nöŋ nɛ gua̱n gat. Wala buɔdɛ gat bi ɛ cɔl kɔn, wala ba cɔl rul dath, wala ba cɔl mɛɛrɛ, cɛ lɛ gat bi ɛ ciöt ɛ bɛ lat ɛ kɔn, kɛ kɔn gat tɛ thi̱n. Muɔyɛ thɔm. Muɔyɛ kɛ thɔm kä muɔyɛ ŋä kɛ star kä muɔyɛ ŋä kɛ like yɛn i̱ dial, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm kä kuɛ share in video dan. Cɛ thia̱k kɛ thuɔ. Cɛ duɔth kɛ 5 minutes cɛ thia̱k kɛ thuɔ ɛn video dan. Nɛ cay dä ka math garä kä ka math kɛ bun. Bä cui̱ wi̱i̱ lakin bɛ wä tep wi̱i̱ lät ɛn wä ni. Ɛ jɛ ɛn ba bɛ lar yɛ. Ɛn ɣöö kɔn muɔ̱ny nɔrɔ pɛrpɛr. Wur yɔlɛ, ciɛ yɔlɛ South Sudan ca ruer, ca ruer America mɛ ciɛ mɛ cɛ Sudan kɔ ruer. Tɛ gar mi bɛ rac i̱ dɛ. Kuɛ rɔ pɛrpɛr gar mɔ, banɛ go̱r ciöt. Ko guɛlɛ jɛ warɛga nan ca gɔr America mɛ. Ɛn ɣöö company mɛ te ka dudɛ. Ɛ company mɛ näk ni na ca ciö nuɔrä kuäŋ thi̱n cɛ nuɔrä yɛ kɛ na. Wia go̱rɛ cɛ bia kuɛn warɛga. Go̱rɛ dɛ jɛn America mɛ. Cɛ wä company mɛ kuɛ te näk nath, na̱k kɛ nath kɛ yio̱w kɛ, kɛ yio̱w kɛ na̱k kɛ kɛ nuɔrä. That mean, a ram mi naan mɔ guɛc kɛ ciɛ te ca moc riɛk ɛ wur mi cɔal ɛ nuɔr. La nɔ gat mi wa dap. Ba ku cɔl ɛ nuɔr ɛ gat. Kɛ ba ku cɔl ɛ naath, kɛ ba ku cɔl ɛ gat, ba cɔl ɛ di. Ɛn banɛ ku ruac gat dan ba dap gat banɛ muc kɛ ciöt. Banɛ ku gua̱n gat banɛ jiö nyaatdä ni South Sudan ciɛ ruet. A tɔ̱ rɛ pa̱ny cɛ thia̱k kɛ dap, kä bɛ dap. Gat ba cɔl ɛ nɛ. Jɛn kual ji̱ kɔn nuɔr ɛ go̱n ɛ nyuur. Amäni dee kɛɛr ran bi gat rɔm. Ko gat mi wa dap go̱o̱rɛ wä ba rɔm. Go̱o̱rɛ dee kɛɛr gat. Ɛn gat mi wa dap go̱o̱rɛ diaper. Ɛn kɔn banɛ go̱o̱rɛ gat bɛ tekɛ diaper bä. Ɛn gat mi wa dap la pampers ni kä Africa go̱o̱rɛ pampers ni ɛn gat. Ɛn gat mi wa dap go̱o̱rɛ bi̱th ni ti kɔn la muɔc kɛ cak. Ɛn gat mi wa dap cuɔrɛ bun gat ba dap ni lɔ gat mi a dap te di ŋuan la go̱o̱rɛ. Mäni yi ba la yɛ kɛ ni gat ca gat dap ëë yim la yɛ kɛ ji̱th kɛ wär mi na dap ya ji̱th dap kɛ cäŋ wär kɛ pay wär. Ba dɛ bɛ yi gat. Cɛ rɛ bɛ nɛ yi kɛ pay bärɔw mi a South Sudan ca dap. Kual cɔl ni jɛ young nation kɛ kual cɔl ni jɛ young country. Ɛ ɣöö dap kɛ jɛ kä Sudan. Dap ɛ cieŋ mi ɔl Sudan. Jɛn dap South Sudan. So in tɛt imɛ bi South Sudan bɛ rɔ nyuɔ dap. Mal mi di̱i̱t läŋ, mal mi di̱i̱t läŋ Zenuba, mal mi gɔaa läŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi di̱i̱t Zenub. Apɔl a mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa läŋ, Apɔl a kä Canada, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa läŋ, mal mi di̱i̱t. So jɛ dee lar yɛ nɔnɔ, rial na rɔɔkä kɛ wä gat. Nyimandan ni South Sudan ca ruer. Mɛrkɛ mɛ ba rial kä kɛ ciöt gat, ba rial kä kɛ duɔ̱p inan banɛ rɔm ni gat. Kɛ ɣöö gat mɛ ca go̱r ɣöö ba dap tɛ duɔ̱p mi la go̱r kɛ ba rɔm ni jɛ. Ŋän cɛrɛ kɛ mi cɛ lar yɛn ji̱ Juba liɛŋ a gɔaa mäni yɛn ji̱ Uganda ma ji̱ Kenya. Ŋän na ɣöö jɛ ɣöö na te kä yɛn lo̱o̱ jɛ ɛn plan A cuɔrɛ jɛ nhɔk loc na malɛ. Yɛn cuɔrɛ jɛ nhɔk ji̱n kun Lɔw. Kun i̱ car. Gaar cuɔrɛ jɛ nhɔk ɣöö bi na loc malɛ gaar cuɔrɛ jɛ nhɔk. Tul kɛ ɣöö kɛ luaak. Cuɔr jɛ nhɔk loc na malä. Cuɔr jɛ nhɔk na ci loc malä. Ɛna ci loc malä. Ɛna te ni kɛ plan dun ni te wi̱i̱dun. Ɛna te ni kɛ plan ɣee mɛ na ci loc malä. Ŋuɛn mɔny tuil. A wä rɔ waŋ na, wä rɔ waŋ na kɛ binti, wä rɔ waŋ na gar ma na te ni kɛ plan ɣee wä waŋ na. Na te ni kɛ plan ɣee gar ma ŋuɛn mɔny tuil gar ni noŋ jɛ ŋuɛn ti gar liɛpɛ jɛ gar mɔny tuil. Gar jɔ jɛ mɔny tuil. Ko kɔn ma cɔal a tuil ma ciɛ ciɛ. Lakin ŋuɛn mɔny tuil bärɛ guɛy ni wä mɔny tuil dɔŋ a wur bä ciɛ mi dan kɛ wur bär kaŋ lakin wä kä kɔm mi tuil tuil ma ciɛ ciɛ. Gar mɔny tuil. A wärɛ. Wärɛ waŋkɛ, wärɛ waŋkɛ na, wärɛ waŋ na. Bɛ kul te guam mi lät kɛ plan ɣee mɛ bi nɛ kul cop kä C kɛ jɛ. Ko kɔn go̱r ni plan C cakɔ ɣee cakɔ go̱r. Cakɔ plan ɣee cakɔ jɛ go̱r. Dijango, what is going on? Ɛ mëë latdɛ thiaŋ kä wun nɛ, ɛ mëëdan tɛkɛ nyam mi cɔal i̱ Sudan, mëëdan nyam mi cɔal i̱ Sudan nɔ. Ɛ mëëdan mëë ca go̱r ɛ wur mi cɔal i̱ America mɛ. Cuɛ ɛ go̱r, cuɛ la lueek ɛ ji̱n, ɛ jiäk ɛ wun nɛ ɣä a ban tɔ̱ɔ̱c ɛ thil kɔndɔm. Cuɔ lo̱o̱ nyam mi cɔal i̱ Sudan ɛn wun nɛ ɛ jɛn bi na tɔ̱ɔ̱c ni lɔɔr a thil kɔndɔm. So la jiök Sudan a wur Sudan wä tɔ̱ kɛ kɔn nyam cɔal Sudan nya Sudan a nyam a tɔ̱ kɛ kɔndɔm cɛ gɔaa. Cɛ jiɛk tɔ̱ kɛ kɔndɔm. Lo̱k kɛ Sudan, ɛ Sudan ban tɔ̱ lɔrä thi kɔndɔm. Mëë yikɛ tɔ̱ thi kɔndɔm kɛnɛ Sudan, cɛ Sudan cɛ ruet. Ca dieen ɛ gar mi cɔal ɛ South Sudan. Cɛ nyam mi cɔal ɛ Sudan cɛ ruet. Ca dieen ɛ gar mi cɔal ɛ South Sudan. Mi ɛ Sudan cɛ ruet. America mɛ. Ɛn täädi cɛ rɔ ku nyɔk wä kä South Sudan. Ca dieen nyam mi cɔal ɛ South Sudan. Te pa cɛ rɔ ku nyɔk wä kä South Sudan cɛ wä jiɛ nyamaarɛ South Sudan. Tɔ̱a̱c nɛ kɛ kɔndɔm. Kiir Mayardit. Kun puɔ̱c. Wur yɔal ɛ ko̱r wia. Riɛk Ga̱a̱c Kok. Wur in cɔal ɛ Ŋuɛn Many Tuil. A JCE, wun tɔ̱a̱c nɛ kɛ kɔndɔm. Ca go̱o̱rɛ garɛ ya kɔndɔm go̱o̱rɛ kɛn. Ɛ garɛ ya tɔ̱a̱c. Ɛ South Sudan cɛ tɔ̱a̱c, nyam yɔal South Sudan cɛ tɔ̱a̱c kɔndɔm yɛ go̱o̱r. An te dee pa̱ny ci plan B ben. Kɛ plan A in ŋun an rɛydɛ. Di jaŋ kɛ kualɛ kuëën jɛ ji̱. Plan A ŋun an rɛydɛ. South Sudan ruetdɛ ɛn te dee pa̱ny. Kualɛ jiö Nuɔrä South Sudan ca ruet. Bɛ tɛ garä bɛ nyɔk dap ci mi Sudan dap kɛ South Sudan. Bɛ rɛ nyɔk dap ɛn te pa̱ny ɛn South Sudan garädiɛn. Kualɛ jiö ni kuarɛ pɛr pɛr kɛ ciöt garä kɛ garä mi wanɛ wä nööŋ. Banɛ kulɛ bɛ jiö America mɛ ko̱ny jɛn wur ti jɛn gua̱n garä. Banɛ kulɛ bɛ jiö America mɛ garä yakɔ ciöt ɛ ca. Ya go̱rä ba moc ciöt. Gar ba cɔl ɛnɛ. Kɔn näärä gan kɛnɛ guɔlin gan banɛ ciöt banɛ garä, banɛ ciöt garä wä ca banɛ jiö ciöt ɛmɛ gɔaaɛ. So jiɛn ba bä la̱r yɛ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm yɛn i̱ diaal, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm. Ɛ jiɛn ɔ di jaŋ gɔ. So ram mi kecɛ liŋ gɔaa bi loc kä video ni walɛ bi ɛ wä liŋ ni latdä, kä mi ciɛ liŋ kä canɛ gɔw. Wä run balɛ bä jiɛ run kä ni̱th ji̱ diɛnä, ci time dä cɛ wä, cɛ duɔth kɛ 2 minute, bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl, kä banɛ lɛ bä jiɛ run kɛnɛ muɔlä. Ram mi kɛ liŋ gɔaa bi talpon kan biɛ yɔrä kä, bɛ explain kä ji̱ wä ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ exactly. Kä mi ciɛ liŋ kä canɛ ku gɔw. Mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl, bia niɛŋ mal kä bia but kɛ mal kä bia ba kɛ mal kä Australia. Mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.